muli nawo ana kupasani ndi andani a UTM. Tikuthokozani chinaukomerani kuti mumayerekeza kukwirira UTM koma UTM singakwiririke. Ena anayerekeza kuti abe salu ya UTM tithokoze salu ya UTM pali kuwala limene lili sogolo la mtundu wa Malawi. Ena anayerekeza kuba salu ya UTM pochokera koumbidwa saluyo sinaonekeso ngati ya UTM yaoneka zawo komanso pali makasu. Abwana olemekezeka tinanena kuti mukalowa president pa 16 May pa 16 September pano wani ife Malawi tatopa kugwirisa ntchito makasu pasayerekeze zikomo kwambiri. As I'm concluding, Nyamata muli apa zikomo kwambiri. Ife Malawi muno tatopa ndi kugwirisa ntchito kasu palibe msogoleri wanzeru amene akunena kuti mundivotere ine nanamiza anthu ena kuti ndili nanu limodzi ndikukatenga khasu ndikukayika pasalu. Khasu ngakhale zofukula nkhululu masiku ano ndi ana omwe nkhululu sakuzifukula. Ngakhalenso ifeyo kumanda sitikufuna kumalimira kumakumbiraso khasu tingofuna kupeza za makono zokumbira mandawo. Ndelero khasu lokumbira manda munthu akabwese pasalu ngati ena anayerekeza kubwera kuyikapo nkhuku pasalu nkhuku sizikupezekaso iyayi. Ngakhale ndikulira komwe zikumalira chama 7 koloko ana akupita ku sukulu kusanza kuti zatha chani zimenezo zatha ntchito. UTM muli apa.